Szybki tutorial strzelania. Jako, że wolimy, żeby nasze mięśnie się rozluźniły od dołu do góry, jak i te wszystkie kości stare i tego typu innego. Kwestia jest taka, żeby biodra zblokować, górę tułów, korpus strzelić i zrobić jakby z bicza. Na samym końcu lekko blokadę będzie. O! Kolejna. Wiadomo, zawsze robimy ten ruch na wydechu. Pod koniec wydechu, jak już jesteśmy najbardziej rozluźnieni, bo wdech to spięcie, wydech to rozluźnienie ciała, więc wdech i na wydechu się odchylamy. Teraz jeszcze główka bierzemy dłonią i cofamy tak, żebyśmy mieli tutaj prosto, nie tu i wykręcanko, tylko bum i wtedy jest. No i to by było na tyle.